Туман ханды Манна мин манна бытахайтан барытыттан хомуйа сатаатым даҕаны хайда эрэ тутаахпар аҕыйах паай курдук. Ити бытахайдар сылдьан баран хомуйа сатаатым. Ээ тутааххар сөптүү. Ээ да. Эмис тутаахтыах мааны буолуон. Кыргыттар Христинаттан туох ылабыт? Холобур ылабыт. Кэпсээ эрэ бэйэҥ холобургут. Сүүрбэ мүнүүтэ хаалбытын кэннэ хомунан кэллим мин. Ити. Инстаграммын көрө. Аха. Хасса да тоҕус чааска хоруйбут, ону хантан көрүөхпүнэ мин манна уже айанныы хайыы сидэр киһи. Дии? Аха. Она суруйбут, она эппиэт кэтэспит эппиэт нету. Ол иһин Ол иһин күүтэн бара эппиэттээбиккэр сүүрбэ мүнүүтэҕэ хомунан кэллим. Ити бар. Вот, оннук гына ханаада. Бу даҕаны хаарбаҕалыы, саараҥны ыһыппакка. Бүгүҥҥүнэн онон ыйыта саталлар. Өссө хаһан буолуоҕай диэн ыйытааччы наһаа элбэх. Билбэппин өссө хаһан буолабыт. Көстөн ийэҕэ. Оннук да. Оннук. Итинтэйин түргэн маата хата, эп ол иһин эрдэ оҥорон биһилэ. Маны да. Ээ, наһаа түргэнник хата. Ити туохха танныа кистээн биһилэ эбитэ маны. Дии. Даҕан хаҥай көрдүбүт. Ханна көрбүккүнүй? Ханна көрбүккүнүй? Күн боотурумнаан көрбүтүм мин. Ону көрөн баран, ой, маннык иһитим Анна ааккын наһаа сөбүлээтим саҥааккын сэ. Тоҕо диэтэххинэ, күн боотурамна диэтэхпинэ, хайдах Ордук көһүйэн аһыйан эр дьоммуту ханыаны. Суохтарыгар. Суохтарыгар. Бу кулдун наоборот таһаарам, бу кулдаха дьан. Үөрэммиччэр оккуна. Бу Олох барыбытын. Бүгүҥҥү маастар-кылааспыт барыбытыгар барыгытын алҕаан, ыраастаан, эйгэбитин хас биирдиигитигэр. Бу манныгы оҥоробут. Бу манныгы оҥоробут онно хаамай үчүгэй тугуй индьэ барабыт. Ити көрбүт оһохпутугар кини буһуоҕа. Буспутун кэннэ этиэхтэрэ бэлэм буолла диэн онтон кэлэн ылаҕыт сип. Аха. Сразу ота бадараан болор була блин. Кэл Билин уруһуй иһит уруһуйун оһоҕо бу. Хайын бу оһохпут китайскай оһох бу. Сайын иккитэ холбонор, оччо элбэх иһит киирэ. Маннык, барда маннык. Кытын суруйун онно. Сыыһа түмүгү оҥостон кэбиспит эбиккин. Билигин ол түмүккүн. Биир сыл улаатан бараммыт бүгүҥҥү күҥҥэ, бүгүн Ороһустуба тохсунньу сэттэ күнэ 2 000 Кутум күүһүрэрин, бэйэм санаабынан сайдарым, туһугар кыһаллар. Киһи бөҕөтө. Аймалахан конфетти кэлбит.